Namhlanje kukhunjulwe amaqhawe namaqhawekazi esipolisa awabulawa esemsebenzini. Umongameli Ramaphosa uthuthuzele iintsapho zabo bangasekhoyo. Esethu Mkhize nowaswelekelwa nguyise uthi ubomi bakhe abusafani. It's been a very difficult moment because, like, sometimes I struggle with getting things that I got before. Umphathiswa wamapolisa uNjengele Bheki Cele ubongoze abemi beli ekubeni bangasongi izandla amapolisa ebulawa kabuhlungu. The death of 34 members should not be in vain. Their loss should remind us as a nation the importance of community policing partnership with the police. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi izikrelemnqa ezibulala amapolisa zijongela phantsi amagunya eli lizwe. The debt of gratitude we owe our fallen heroes and heroines is eternal. It can only be repaid by the full attainment of the highest ideals for which they lived by and for which they laid down their own lives. Amapolisa athi azaqhubeka enikezela ngenkxaso kwiintsapho ezilahlekelweyo.